Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Mr Post Master Power siku liya Zandlovu swi tikomba va wu hlayile kahle ncuva lowuwani. Hi ta tsundzuka leswaku ri Benny Mayengani the president va endle nkandziyiso laha va karhi va tseketsela xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela, laha Mr Post va nga landzela hi nkandziyiso wa vona eka xiyenge xa mabulu xa Facebook, ivi va karhi va yimelela xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Ivi ku landzela Psychology na yena a yima na xiyimbeleri Benny Mayengani the president, laha na yena nga kumeka karhi a sola maendlelo ya xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Se swi tikomba nga ku Mr Post ku va va yimeleli xitichi kumbexana ku va va yimi na xitichi swi va pfuleli tindlela loko swi fika eka tlhelo ra tigigi. Hikuva loko ho languta xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela loko va endla tigigi ta matimba va rhamba na xiyimbeleri Mr Post. Hi ta tsundzuka leswaku ku vi na gigi ya ku tlangela malembe ya 59 leyi a yi endleriwa ePalms eShawela eJoni. Hambileswi xiyimbeleri Mr Post eka nxaxamelo lowu se a wu humile lowu a wu kombisa tinqambi leti nga ta va kona eka ntirho lowuyani ku ya nyanyula ntshungu a va nga ri kona, kambe va kumeki va va kona hi sikunkulu loko ntirho lowu ya wu karhi wu endleka. Sweswi ku na ntirho lowu nga ta va wu ri kona hi siku ra 24 Nyenyenyani kwala ka lembe ra 2024, naswona wu ta endleriwa eColumbia Lifestyle eka Malamulele. Se loko mo va mi langutini ku va xiyimbeleri Mr Post va endle nkandziyiso laha va karhi va sirhelela xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela endzhaku loko xiyimbeleri Benny Mayengani the president va karhi va hlasela xitichi swi fike swi va pfulela tindlela hi tlhelo ra tigigi. Se hi nga vula leswaku ri Mr Post va koti ku va va sula nsulu loko hi ta eka ntlangu wa ncuva. Leswi hi tlhelo ra vona ni vona nga ku swa karhi ku va vuyisela kumbexana ku va tswalela mihandzu, hikuva a swi pfuni nchumu leswaku ri munhu tanihi xiyimbeleri u nga kumi tigigi nkarhi wo leha, mhaka ya ku a swi tiva leswaku ri tigigi hi tona ti nghenisaka ngopfu mali eka xiyimbeleri. Se hi nga vula leswaku ri endlelo ra xiyimbeleri Mr Post ri va tswaleli mihandzu. Leswi ha ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.